Amb un poal no es pot netejar un oceà sencer, però mica en mica s'omple la pica. Així ho van creure Andrew Tarton i Pete Zaglinski, dos enamorats de la mà. Ells van ser capaços d'arriscar-ho tot en un brillant i senzill projecte. Es tracta d'instal·lar papereres a la mà capaces de recollir els plàstics flotants. Els inicis no van ser fàcils. Van deixar la feina i amb els diners estalviats van llogar una fàbrica per començar a posar fil a l'agulla. La innovació principal de Sivin és que és un sistema automatitzat de recol·lecció de basura flotante que hasta ahora no existia. Està dissenyat per a puertos deportivos i zones d'aguas confinades que tenen suficient infraestructura per a pues vaciar la Sivin una vez está llena, proveerla de corriente, pero bueno, a medio largo plazo ya estamos con la idea de ir poco a poco saliendo a aguas cada vez más abiertas e instalarlas en zonas con menos mantenimiento disponible, pero que tengan un impacto mayor en la recogida de residuos flotantes. La Sivin en realidad es un concepto muy sencillo y la mejor manera de explicarlo es imaginarse el skimmer de una piscina. Hay una bomba de agua en el fondo de la Sivin que hace circular el agua a través de una red. Y todos los residuos flotantes que quedan en la red y el agua pasa libremente a través de esa red. El Sivin Project es va finançar a la plataforma de crowdfunding Indiegogo. I van arribar a recaptar $267,000. En dos anys, la iniciativa ja compta amb un equip d'especialistes. El producte ja està enllestit per a la seva comercialització. Y estos 6 puertos pilotos están ubicados, el primero en Baleares, aquí en Mallorca, en Port Adriano. Otro está en Francia, en el puerto de la Grande Motte. Luego hay otro en Puerto Montenegro. Finlandia, a través de una gran empresa, está sponsorizando a puertos en Helsinki. Luego tenemos Bermuda y en Estados Unidos, en San Diego, en California. La idea es destinar los recursos que obtenemos con la venta de las Sivins a las siguientes innovaciones para ir poco a poco pues ampliando la capacidad de recuperar plásticos del océano.